It once again. Engkau ka kupeugah bak kau nyan, Mai. Akan aku bri meukawen ngon si agam nyan. Jinoe lôn peue ka icok keudeh. Tanoh blang tanyoe ka icok keudeh. Tanoh paya tanyoe ka icok keudeh. Rumoh tanyoe. Hai, ka kupeugah bak kau nyan, hana kubri meukawen ngon si agam nyan. Jinoe ho ka si agam bangai nyan. Pakon lôn hana keuneuk meukawen ngon nyan? Dipeukawen di yah lé Dek Tu dah. Hana cah hana kutem ngon nyan Dek Tu. Hana kutem lôn meukawen ngon si agam nyan. Ma, ayah peukawen ngon pak, ayah cuba peukawen ngon nyan. Inoe ka kupeugah hana kutem. Jinoe peue lom ka meunyeusai. Hana. Oh, iya, lôn ka kulakée trép bak si agam nyan. Boh ka, Mai, boh ka, Nek Tu. Jadi, lôn kuakui lôn salah. Jadi, kiban masalah tanggapan nyoe? Ikah Mai boh ka jeuet ka saba ngon lakoe kah. Hana lé, hana arti lé. Ibarat kacang ka tuwoe keu kulét. Jadi, hana arti lé nyoe buet-buet lagée nyoe. Kai Nek Tu pih saboh, di kah pih saboh. Jadi, masalah nyoe taseuleusaikan seucara pribadi. Alah hai, ho ka jijak awak nyoe bunoe, aduh. Ilôn, oh, tapeugah sabe dan keunan. Ka tapeugah bak aneuk miet nyoe hana teubi. Nyoe meupuas lom. Nyoe kon tajak bak si, dan taharap aneuk miet nyoe cit hana teupuléh. Alah, ini tanyoe meutabacok alah. Alah. Hana doa lé pih, nyoe ka tumu, nyoe tanyoe ka tuha. Tanyoe, alah, bukan keusan meunan.